Sahabat, kau teramat berarti bagiku. Kau selalu menjadi tempat di mana aku selalu dimengerti. Kau selalu menjadi warna. Wahai sahabat, perpisahan sudah di depan mata. Sebentar lagi kita akan saling melepaskan. Kita tidak akan pernah lagi bertatap wajah. Waktu berjalan begitu cepat. Kemarin rasanya ku tahu namamu, menjadi teman sekelasku. Mengenalmu adalah anugerah bagiku. Anugerah karena langit telah memberiku bintang yang selalu bercahaya. Kau adalah bintang yang indah. Pada akhirnya kita harus berpisah. Sebagaimana dulu kita bertemu, tertawa bersama, menangis, dan bermain bersama. Bukankah perpisahan itu terjadi karena ada pertemuan? Sebentar lagi, semua itu akan menjadi fiksi. Kenangan yang kita lalui hilang ditelan waktu. Semua cerita kita tamat di pucuk kertas. Aku harus ikhlas. Ikhlas melepaskanmu, sahabat. Ikhlas bukan berarti melupakan. Karena jujur, aku tidak pernah berniat untuk mengusirmu dari pikiranku. Di sekolah ini kita bertemu. Juga di sekolah ini kita berpisah. Kita bertemu karena takdir. Berpisah juga karena takdir. Perpisahan ini hanyalah awal dari sebuah tujuan. Tujuan hidup yang kita bangun menjadi sebuah cita-cita. Kalian tak akan terlupa. Nama kalian akan selalu ada di sini, di hati. Terima kasih sekolahku. Terima kasih temanku. Terima kasih guruku.